Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq Pawrluv nae shar-euq lof-aer shar-eu guiqlanq shardawq pyeuf mae. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer yawdaef daef ngae, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yawdaef daefnya-eu gharduq, aqdui ghovshaw nya-eu jeq loq mae. Teumirnae nawr hawr-eu ngar Miqyaer-euq Jarlif-anr ghovshaw nya-awr, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yawdaef daefnya-eu gharduq, guiqlanq shar-eu shardawq pyeuf mae heu-aq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar-aq, aqduimaf guiqlanq shar gar anr ler-awr nae, tiqkawv lof-aer tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw kar-eu. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Miqyaer pyeuf-eu Aqda, ngaq-anr zaqsiq tsawrganr hawr-eu panmaeq-eu saflar bifnaeq-eu uqtaf, ngaq-anr siqnya-eu tsawrganr bi anrlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr kur-euq khoer noeqtmq-eu jeq aqjox-aer jav-awr, ngaq-euq lafkhoer jeqbir-euq yawshaef khanqsaer arnavni sanr-eu nga laer hawr-eu, Miqyaer-euq baoq huiq-eu lafkhoer gar mr-eu gar ghoe-awr, jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu ngaq-euq khoertav aqyawf-euq baoq arnavni huiq-awr myaq-eu nga laer, ngar siqnya larni khawf ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ghaqkhaer Pawrluv nae shar-euq guiqlanq shardawq heu-aq, Erpersu deuvma 1 deuvyaq 17-anr nae 19-eu lafkhoer anr-eu mae. Nar nymr jawrpov-aq, ghaqkhav lar-eu guiqlanq shardawq pyeuf mae. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Nawq-eu saflar-anr nae oe-euq baoq-anr ghoe-awr, ngaq-anr khaqduq ni ghae-eu nuima bifnaeq laf lawr. Byan duidui-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer jan-eu mirnae, Kali ngaq-euq lafkhoer bijawr le-eu uqtaf, ngaq-euq gaq-eu jeq-eu lafkhoer duqcir kanaf ghae-awr, dawqpaeq bizif lar lawr. Khoer uqtaf, tsawrhaqzaq-eu zaqsiq tsawrganr taf-aer dzaeq-eu Kali-euq gaq-eu jeq-anr ngar siqnya lar-awr, Miqyaer-euq lafkhoer byan-eu yawqjeq navluf ngaq-euq lafkhoer bibyan lar lawr. Guiqlanq shardawq heu-aq, Erpersu deuvma 3 deuvyaq 16-anr nae 19-eu lafkhoer anr-eu mae. Nar nymr jawrpov-aq, arsaq saq-eu guiqlanq shardawq pyeuf mae. Bawle zale-eu guiqlanq shardawq laer kur-eu mae. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngar guiqlanq heulof-aer shar-eu ma. Zaqsiq tsawrganr hawr-eu saflar paw-euq ghovshaw nya-eu jeq, dawqtawvluf-eu lafkhoer, ngar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-eu tsawrganr anrlarni sharluf-eu ma. Khoernar-aq, ngar Sanqpaq Miqyaer-anr geurni daefnya lar-awr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf ngaq-anr nuikhanr shir-eu uqtaf, ngar yawqjeq navluf mr-awr shar-eu lafkhoer, arsiq siqle-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrganr myaqlar taef-a. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq baqdanae, ngar laqkhaq caertavni yawqjeq navluf-eu lafkhoer or nya-awr, nuima ghawqmanrni taqnya ni, baoq dawqtawvluf nae Ngaq-anr ghaq bikhav lar-awq laer sharluf-eu ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawqnan navluf guiqlanq heulof-aer shar nar-aq, yawshawr saflar panmaeq-eu lafkhoer, nawr Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghovshaw nya-awr nae, yawqnan navluf Miqyaer bidaef mawf-eu lof-aer daefnya-eu mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq hawr-eu, Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.